hot thei ka tin. Keu area hi thang nitak a mi li ka hi uh a, val upa hi. Mi nih hong hah khuavak uh leh mi nihte nih kha hoih in ka buai uh a, ahih leh kikiting thei mahmah lo. Area dang a lawi le paite haw, val upa hi hen la, tawmngai a reception lam a ei kithuahpih hi hen la, bang ciang hi leh i pankhawmna te uh zalin zahhuai lo napi om a, ei kithuahpihte zosia cungah lunggil takin kipak thu ka vak gen hi hen la, a kifel zo lo mahmah a, mi nih cawh kha ka hoih in ka buai uh ahih leh tuni le za signboard haw kha le na kiladok man ta lo. I pelpel uh a kha emergency a kei le Green Hills khel lamah pang khua hi zi gam a gamla khu. Job card hong delh ding kha full speed a ka tai a, mi khat tawh ka va kibawk ka vang uh a, Pathian in accident theih nate lakin ei cu. Zia gual a khan hin khua kimang a, a cang le zia lam hi et ngai, cang lam khu et ngai khan a um a, tuni kha a kibuai mahmah, ka lungcang kha ka pi ka sun ding a hem, ka sepna lam ka ngaih poimawh ding hem, kei le ka buai in ka buai a. Ziak a cun hih khial bawl khial om le lawi pate na ngaihthiamna velin ka vak nget kik hi hen la. Tu hin, tuni a i sun hi kei a ding a le kuamah dang hi lo. Kei area, kei kohcuam ahi lo le bang hem khat hi le cu kei le thiluang cu kianga cuti ci ka hi a. Hi le le ka hihna lam, ka sepna lam ka ngaih ziakin ka pinu le dan bang taka sun thei lo ti mai ka, a kianga le cu thei lo ka um a, ti khan hin khua kimang a, sep khial bawl khial om le lawi pate na lungsiatna, na ngaihdamna kong na thian lang. Cule i vak gen ut pen cu area dang a pat a ka lawi sanpih YVA area dangte ei kithuahpihte cungah a velvel lunggil tak kipak thu kong gen hi hen la. Tu hin i kocuam upa pa, i secretary pa thugenna, short speech, short message i ti diam, amah hun pe ding hi a, amah a hun Pathian kithuahpihna cang a deihdan taka hong la dingin amah hun i vak pia hi aw. Ka tuni tak in YVA lawi pate lamah patin deihsakna ka cang a, i lenkhawmna hi zing le le Pathian thu tomca minute 5, minute 10 teng vel gen theihna hun lemcang i piak ziak un, lawi pate cung le Pathian cungin kipak thu ka gen a, tuzan hun hi zingkal lamah i thupuan gun uh khan tam ka sa mahmah a, zingkal lamah khan Tangphai lamah program a om thute aw kha i he a, mah le le ken mi tawmca i om ding aw ka ti lai-in tamtak i taikhawm a, ziak a cun le i taikhawm nu le pa, nungak tlangval khanglaite haw cungah, na cungah Pathian minin kipak thu ka va gen khit hi hen la. Cun tunin zataka pi sunna i nei a, khawvel hi ka ngaihtuah sek a, tunin mithi i sun a, a thu, a sunin ei haw le i cih khawm uh a, ahin la i lungthim ah i gel khak lo cu kei hi thi thei ka hi ti hi i gel sek lo uh ei do ti hi ka lungthim in ka ngaihtuah. Tunin mithi sunin i ci a, a le tunia i sun nu hem i sun pa hem gulgul a cu kei le ni khat ni le sun a om ding ka hi ti hi mihing in kigel sek lo ei din. Bang ziak a thil pha, ai lo le thil hoih hih ding hi kingaihtuah lo a, a sia lam zongzong hi kingaihtuah, ai lo le khawvel hun camca i mat ding, a com dan cu zingkal sumpi bulah i Bible in a na tehkhin ahi. Zia gual hun nei cohte cun bang ziak a zia khawvel a dingah hi kisabuai a, tia hi Pathian thu lam himhim le ngaihtuah lo a kiom sek ei deuh ti hi kei le kei hi ka na kisuangtuah sek a. Ziak a cun kei le thi thei, nang uh le thi thei, tuni hong taikhawm cengceng hi kuamah a hing a van kal dik uh ki-um lo ahi. Himah le le thi thei ka hi ti hen a zenpi ah le i thih nung khankhua ding kuamah a gel ki-um dik lo ti hi lungkham um mahmah hi. Mihingte hi kiluhlul zo ta ding, i lungcang uh le khauh zo ta hi dingin ka gingta. Pathian thu le i he tam ta uh a, i ngaikha tam tawk ta uh a, biakinn in a dim a i gam sungte uh hi i et ai le kal 20 kal 30 i sehna mun ah hin biakinn khat zel hi um zel thei ahi ta. Zia gual gam sungah cu ceng himah le hin le i lungthimte hoih sukkhauh a um hi ta. I lungthimte hoih suktak a um hi ta. Zia kha cu Pathian thu kuan bang gen leh le i lungthim ah lut ta lo. Zia kha Vaite dem pi le pute in a na gen gual un sakhi pau zang ei ti gual a, het ngai gual a kha koih ta in tia hi, i ngaihtuahna le lutsak thei ta lo. Amah khon a gen ding mawng ahi lo le, Pathian thu cu gen ding mawng ahi, sak ding mawng ahi, ahi ding mawng a koihna kha um ta in ka mu a. Zia kha cun kuamah hi le, te thagau lam hinkhua hi kingaihtuah hem, kilunggel hem ahi lo le, halthang na nei hem ahi lo le, va kingaihtuah thak ti hi le, ki um ta mawngmawng lo in a om a. Zia hi i gam sungah hin a poi mahmah hi a. I gamte haw, i cianna khuavelte haw hi le siatna in a dim zo a. Tuni hin bazar dung vel hun vak le hin, lungsiat om taktak a hin khuamang. Amau le a duhthusam uh hi khel puan a. Tu hin dong le hin cu a duhthusam, ka duhthusam pen ei ti puan a hin la, a bul a pat til lim lai uh a kha zia gual hi tung ding ka hi ti cu amau le mite a patin mu mahmah dingin ka gingcha hi. Ka vak genna pen cu khamtheih bawlte haw khoi. Ai le khamtheih bawl ka ti cu amau muh masang a, midangte mu lo hi la, a na bawl hi lai zang lo hi. Tua hi le a kipan thak a dim a dim a um zel mah kihi kit na lai hi. Bang ziak a ziate haw hi um to zel, um to zel hem? I gam sung hi, Khristian gam cu le la hi ngal, 100% tabang Khristian ki um ahi. Ahin la i khuasak dan, i um dante haw hi tai le Khristian dinmun in kiging zo ta lo hi, gingtu nun hi ta lo hi, i nun dan uh hi, ti hi tuzan hun in ngaihtuah thak hi. Tin, zia tak a lengkhawm a hong taikhawm nu le pate haw hi, bangte a pan i lak thak uh pha hem? I ca i naute haw hi bangte a i etkol thak uh pha hem? Pathian thu ah i bangte a ci i tuh uh ai le, hiti gual a hong pawt mai hem maw? Tua i ci tuh pen uh hi cu, tuh lut zo taktak lo hi cu. Tuh lut zo hi le hin i gam sung a nop ding dan le, khamtheih guihtheihte a tawm ding dan hi, muh theih in om ahi. Ahin la tuni in i ci tuh hi tuh lut zo taktak lo ki hi in ka mu ahi. A keu haw upate hi a, pastorte hi a, cu le a dangdang i mawhpuakna ci tuh ahi. A upa pa coh lei diak pua, a pastor pa coh lei diak pua, nu le pa, nungak tangval a khang laite le mawh i pua vek ahi zia cungcang ah hin cu ti hi ka gen nuam a. I gam sung hi le, khamthei a nasa mahmah mai a. Khualai ah i vak le lungsiat om taktak mai, i panpih theihna la om dek lo tihte haw ka ngaihtuahna in a om a, ziate haw ka lungthim hi a sukha mahmah mai a. Dan a ka vak gen gual a khan amau in le a duhthusam pen uh hi lo mai thei. Ahi vanga cu, zia hun lai a kipat til lai uh khan a masangah lam a na zawt masate kha vak en kha thei uh hen la, a dinmunte haw kha vak mu kha thei le uh cu amau le zia dinmun a khan ding dingin ka gingcha lo ahi. A masang a cihte dinmun haw kha, mu hen lai le thahat nop a om loh ding dan maw le, gim le zahcak um pipi ah, a ut loh pen uh sem a, a ut loh pen uh hawl a, bek lian pipite haw pua a khuasak dante haw kha, amau in le, lungsa dingin ka gingcha lo ahi. Lungsa kileu le, amau le a lakah a hong lut khak tak ziak un ut le ut loh thu kibang hi ti gual cun hin khuang mang to i tite haw hi i mu to pek a. Tu hi le zia hi tawp dik dei pui. Hong um to zel ding a tamzaw hong um na lai ding ti le, gen thei lo ahi. Ziak a cun nu le pa in tuzan hun ah hin pan nasa taka la thak dingin Pathian min in i kicil a. Cun, Pathian thu mun khat hong sulang ka tin. Philippi bung 2-na cun hiti in a gen a. Philippi bung 2 cang 4-na cun, kuaman amah ading bek en loin midang ading le en zaw hen. Zia lungthim Jesu Khrist a om kha nangmau ah le um ta hen. Amah cun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang a um cu thilkhiak lah thei in, thilkhiak lah thei ah ngai loin, himahleh amah cu mihing ah hong kisiam in, mihing ah hong kisiam in, suak gual ah hong kingai niam in, mihing mel pua siam in a hong um ta. Lalpa'n a thu malei sawmsak hen la. Zia hi, zia lungthim Jesu Khrist a kha, zia lungthim Jesu Khrist a om kha nangmau ah le um ta hen. Amah cun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibanga om cu thilkhiak lah ah ngai loin, himahleh amah cu mihingah hong kisimin, suakgulah hong kingai nimin, mihing melpun a hong um hi, ti i mu hi. Jesu Khrista nang le kei tanna dinga a hong thih ding ahin, amah hi mihingah simin a hong um a, bangziak a zia hi mihingah sima hong um ahi diam ti i ngaihtuah ahileh, mihing cu na i sa thei a, i dangcak thei a, i gilkial thei a, ziate haw cengceng kha aman le, baite dem he thei dinga khan mihingah a hong kisiem ahi. Ahileh Pathian gulah um, vana nuamtakah um pen kha thilkhiak lah khamin a ngai lo ahi ti hi i Bible in i mu hi. Ahileh tuni hin eite hawi ka kingaihtuah phat leh mi va panpih hem ahi lo leh, mi khat va lungngai hem ahi lo leh, mi khat gentheihna thuk hem cu va panpih ding hem ahi lo leh, va hehnem ding hem, dakkal kim khat zingca le haksa kisa mahmah maite ahi ahi. I innsung cu numin num kilele, i cun innsungah i um a, zia i innsak innthangpa hem ahi lo leh, innkim innkiangte hem ahi lo, i u i nau haksa thukte hem ahi lo leh, buaina thukte hemte haw kha va panpihna cang le kihe loin, eimah a nuam thei pena i um nak le mi kha a titi na na ti leu le phawk kisa lo na gam i ta ahi. Ahi lah tuni in i Bible ah i muh pen cu i Lalpa Jesu Khrista cu Pathian gulah um a, vana nuamtakah um pen kha khiklah theihna ngai lo ahi. Zia cu bangziakah khelah lo hem ti leh, nang le kei gitlohna kha a hong et phat leh, ziate hi kumkhua tung gawtmuna ci ding, kumkhua tungah thi dingte hi hehpih lungsiatna a neih ziak ahcun, zia vanmunah nuamtakah um pen kha khiklah theihna ngai lo ahi ti hi tuzan hun mu thak hitin. Zia gitlohna ei a bek zing pen kha aman a hong et phat leh ei hehpih mahmah mai a, ei lungsiat mahmah ziak ahcun, ticun vanin nuamtakah a om nading pen kha khiklah kha mah ngai loin, nang le kei tan dingin khawvelah mihingah hong kisiamin, na le satte hong thukin, ahi lo leh gilkial dangcakte hong thuk thei dingin, ticun mihingah a hong piang a, tuni hin zia na zal ahcun nang le kei tuni hin hukdam, ahi lo leh thagau lam damna, kumkhua tungah damna i can khawlaw ahi ti hi tuzan hun i gen nuam ahi. Ziak ahcun tuzan hun hong paikhawm nu le pa, u le naute hong gel thak hitin, zia gulah i Lalpa Jesu Khrista in bawn nuamtakah um thei ding, gilkial dangcak le um lo, ahi lo le haksat gentheihna le um lo te haw, ziate haw cengceng kha khiklah thei a ngai lo. Nang le kei ziakin tuni hin vankhuapi, laphuktu'n vanmun lopi a ti cu lam le, vanmun lopi zia hehpihna gam cu hong nusia in, tuni in nang le kei adingin thihna hong thuk a, a thuk zo ta. Tu in nang le kei ei tan zo ta. Tuni in nang le kei in i mawhpuk cu bang hiam i ti leh, zia a hong tatna na pen kha nang le kei adinga kumkhua tung hinna ahi ziakin, zia pen kha i kilak ciat a, kumkhua tungah damna i can thei ding hi i ngaihtuah ding ahi ti hi tuzan sau lo san ka vak gen nuam a, sau thim le ka vak gen kha ta. Kingaithiam i te na sau ai leh. Zia cu ahi ziakin tuzan hun hi hin, u le naute haw, zia hong taikhawmte haw in le gel thak hitin, i gam dinmunte en thak hitin, i khuasung dinmunte le en thak hitin, i khuavel dinmunte le en thak hitin. Tulai hi vak gel lian deuh na lai le hin, ei gam cau hi lo in vak gel lian deuh na lai le hin, gam le gam kidohna hi le, kum dang hun dang tawh tein a tam in a tam a, a pung deuh a pung deuh a ti hi, i khuavel gam ah hin hong toto ei tai ti hi le gel hitin. I Bible a i muhte haw kha i lungkim ah koih zel hitin, ka gam a naih phat le bangbang um ding a hem ti i Bible in ei na kawk muhte haw kha le gel to zel hitin, i gam dinmun tawh le thil tuk zel hitin. I khan, zia khan ei le ei ki-adjust in, ei le ei kisu halh zel in, kisu hat zel in um le hin ti hi, tuzan hun a i gam dinmun pansan a tawh, Pathian Thuthiangtho Bible Sau lo ca i gente haw pansan a i va gen theih chan cu hi hen la, Pathian in a thu i chan ci dingin mal ei sawmsak ta hen. Amen. Amen.